Assalamualaikum Ade, selamat pagi. Perkenalkan, aku perawat yang berjaga di ruangan ini mulai dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang nanti. Benar dengan Ade Rara? Boleh kakak lihat bilang namanya? Bisa sebutkan nama sama tanggal lahir ya? Rara 10 Maret. Baik, kalau gitu sesuai. Di sini kakak akan melatih Ade Rara untuk melakukan latihan batuk efektif dan napas dalam. Tujuannya agar riak Ade itu atau dahak itu keluar ya. Jangan bersedia. Ada yang ingin ditanyakan lagi? Baik, kalau gitu kakak ingin cuci tangan dan mempersiapkan alat terlebih dahulu ya. Permisi. Permisi Adek. Sister udah mencuci tangan ya. Adek udah siap? Itu kita mulai. Yang pertama kita tutup tirai dulu untuk menjaga privasi klien. Lalu kita posisikan pasien senyaman mungkin. Adek udah nyaman kayak gini? Dan kalau gitu kita posisikan tangan kanan ada di atas ini Adek. Lalu tangan kirinya ada di bawah. Lalu kita letakkan pelak di bawah dan juga handuk di dada pasien. Habis itu kita dekatkan bengkok. Nah, Adek, pertama kita tarik nafas terlebih dahulu melalui hidung, lalu kita buang melalui mulut. Yang kedua juga sama, kita tarik nafas melalui hidung, kita buang melalui mulut. Yang ketiga kita tarik nafas melalui hidung, lalu kita tahan sampai 3 detik. Nanti ada batukan, nanti taruh di sini ya batuknya. Paham tadi? Ikutin aba-aba dari kakak ya. Kita mulai, tarik nafas, kita buang, tarik nafas lagi, kita buang, tarik nafas lagi, kita tahan 1, 2, 3, lalu kita batuk. Sudah. Kita rapikan alat. Adek, latihan batuk efektif dan nafas dalamnya sudah selesai ya. Bagaimana nih rasanya? Udah agak enakan ya, udah nggak ada lagi yang nyakitin